Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini i tikkelt nniḍen. Nuɣal-d bac ad nqeddem kra isallen n wass akini, n letnin 15 yulyu 2024, srid seg Tizi Wezzu i tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer. Ad nebdu s lḥala n tegnawt. Yeḥma lḥal, mazal yeḥma lḥal dakini ɣur-neɣ. Climatisation neɣ mačči climatisation, yeḥma lḥal, ad yali Rebbi d ixeddamen i ixeddmen berra i yiṭij. D acu ara d-nini, donc akka yeḥma lḥal, meɛna timeɣriwin timeqqranin i d-itteddun deg wussan akini, ladɣa ayen yeɛnan tifaskiwin, ad d-nawi fell-asent, ad d-nawi diɣen ɣef la JSK yettheggin ad tuɣal le 20 juillet akini, ad uɣalen les entraînements. Donc tarbaɛt tebda tettuɣal-d à partir uzekka normalement. Ad d-nawi fell-as, ad d-nawi diɣenni ɣef lebḥer, neɣ ad nebdu s lebḥer. Lebḥer anda ussan akka iɛeddan, yumayen-agi kan, iɣallen usellek ssawḍen sellken-d 10 yemdanen n wid-nni i yettruḥun ar les rochers, ar les plages les rochers, tama n Yeflisen, di Tigzirt, ami rzan ɣur-sen iɣallen usellek neɣ les pompiers, bac sellken-ten-id. Ɣef wayakini ttḥadarwet iman-nwen, ur ttruḥut ara ar les plages qui ne sont pas surveillées, les rochers, akka yezmer lḥal yiwen ad s-yeḍru kra, ad iḥṣel dinna. Donc il vaut mieux ad tettḥadarem iman-nwen. Donc voilà, donc 10 yemdanen i d-sellken srabes la protection civile ussan akini deg Yeflisen, di Tigzirt, di yiwet la plage umi qqaren, enfin, les rochers, qqaren-as les rochers dinna. Donc ttḥadarwet iman-nwen. Qqimet-d yid-neɣ ad teslem i yisallen nniḍen i wen-id-nḥawec ass-akini, ma tebɣam ad sen-id-teslem. Tanemmirt. Tafaska talaɣt neɣ ufexxar n Mɛatqa di tezrigt-ines tis 11 ad tebdu ass n larebɛa yakini, 17 yulyu, ama d ass wis 22 yulyu, deg uɣerbaz alemmas neɣ CEM Unar Muḥemmed, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Donc ad tili tezrigt akini, aṭas n leqdic ara yilin, mačči d afexxar kan, généralement akken nessen tifaskiwin akini, mačči ḥaca afexxar i yettilin, ttilint leḥwayeǧ nniḍen, akk wid ixeddmen akka lexdayem deg uxxam, ixeddmen petites entreprises artisanales, ttawin-d ar dinna, znuzuyen sselɛa-nsen, c'est l'occasion ad d-mlilen i les éditions akini, akka am festival-agi ufexxar ad d-ilin di Mɛatqa di 17 arma 22 yulyu, juillet, au CEM Unar Muḥemmed, akka i d-teffeɣ l'affiche i d-nwala di Facebook, i partajin, donc wid yettabaɛen leqdic akini, ladɣa les institutions yettsuttunin ayakini, ama d wid d-yettawin isallen neɣ wid yettɛawanen directement, donc ma tebɣam ad terzum ɣer l'édition akini, la 11e édition du festival n talaɣt, donc n ufexxar n Mɛatqa, di 17 arma 22 juillet, au CEM Unar Muḥemmed. Tanemmirt. Tafaska umezgun n Arɣab neɣ le festival de théâtre amateur di tezrigt-ines tis tlata, ad tebdu ass n larebɛa alamma d 23, donc 17 juillet alamma d 23 juillet, di Mɛatqa. Ma tebɣam ad as-terzum ar dinna, deg Buḥemdun ara d-tili tfaska-yakini, ad d-twalim le théâtre amateur, d ayen icebḥen s waṭas, wid irezzun ttuɣalen-d daymen avec une bonne appréciation, le festival du théâtre amateur, amezgun arɣab, akka i t-id-ɣriɣ, ɛla surfet-iyi. Donc, la troisième édition à Bouhamdoun, du 17 au 23 juillet, di Mɛatqa. Donc, ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim akkagi tizrigt-akini tis tlata, c'est la troisième édition, ma tebɣam ad terzum, ad tt-id-twalim. Tanemmirt. Tameɣra n lfeṭṭa n At Yenni di tezrigt-ines neɣ l'édition-ines tis 18 tettwaqerreb-d, niqal ad tili di 28 neɣ di 25 juillet arma d 3 ɣuct, taggara qerrben-tt-id. Wid ur ẓran ara ilaq ad ẓren, wid yeẓran ad ilin, wid ur ẓran ara. Donc qerrben-tt-id, ad d-tili gar 18 akked 27 juillet. Ma tebɣam ad terzum, ad d-tḥeḍrem, wa d-twalim, wa d-taɣem lfeṭṭa n At Yenni, i icnan aṭas inaẓuren. Voilà, donc tazrigt-akini tis 18 ad d-tili deg uɣerbaz alemmas n Lɛerbi Mezzani, dinna deg At Yenni. Ma tebɣam ad terzum, ad d-tḥeḍrem, wa d-twalim tazrigt-akini tis 18, la 18e édition de la fête du bijou d'At Yenni neɣ Bni Yenni, kul yiwen amek i s-yeqqar. Ma tebɣam ad terzum, ad tt-id-twalim. Tanemmirt. Txebber-d ass-akini tkebbanit n waman yesserbayen aman belli ad d-tili lxedma uqeɛɛed neɣ la réparation n yiwet la conduite di la RN 12 dakini di Tizi Uzzu. Ɣef waya ad neqsen waman ɣef kra n leḥwari dakini di Tizi Uzzu, akka am boulevard Ceɛban Ḥsen, akked neɣ l'ex Habitat diɣenni, akked d ubrid n Timizar Luɣbar. Donc, ilaq ad xedmen ttawilat amek ara sɛun aman. En attendant, ayma tuɣalent-d les réparations nécessaires, ayma xedmen les réparations nécessaires, wa d-uɣalen ɣer wayakini. Tanemmirt. D le ministère de l'Enseignement supérieur i d-issufɣen ulɣu-yakini, ma nezmer ad t-id-nini akka, i d-iqqaren belli askri di tesdawit neɣ l'université ad d-yili gar 23 arma 27 juillet. Deg ad rren, donc, les résultats le bac, les inscriptions ad bdunt di 23 alamma d 27 juillet. Donc, ilaq i tura ad xemmen warrac d teqcicin ara yenskrin i l'université, belli les inscriptions ad d-ilint du 23 au 27 juillet. Umbeɛd ad d-tili l'orientation, ad d-ffɣen les résultats de l'orientation le 6 août, 6 ɣuct ara d-yili wayakini. Donc, ilaq ad teẓrem akkagi. Tanemmirt. Akka nekni tura, akka ur icfin les supporters n la JSK i yeqqaren, akka nekni tura, akka, asmi akkenni yella ɣef uqerru n la JSK Crif Mellal, anda tuɣal-d, yuɣal-d, amek i s-qqaren, tazzla d la JSK, imi trebbeḥ, tqeɛɛed l'équipe cwiya, surtout aseggas amezwaru. Donc, tura, ata, tura diɣenni aql-aɣ nettraǧu ma d-ibin kra deg mi d-tewweḍ Mobilis, surtout deg mi atan bdan les recrutements, le mercato useggas-akini, amek, est-ce que ad yuɣal akka tura nekni akka neɣ xaṭi? Donc, bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ isallen ineggura i d-iqqaren belli tamezwarut, la direction n la JSK tinstali le nouveau staff, le nouveau staff i d-tettwalim akkagi, nouveau staff technique. Donc, iḍelli i stalin ɣef uqerruy-is Ɛebdelḥaq Ben Cixa, l'entraîneur en chef, Farid Zemmiti akked Mohamed Lasset d isleɣmayen imɛawnen, Farid Belmellat, l'entraîneur des gardiens de but, et Kamal Boudjennan, préparateur physique. Donc, voilà d acu i d-iffɣen iḍelli sɣur terbaɛt n la JSK i d-yeqqaren belli, voilà, donc c'est d waki le staff technique useggas-akini, amek ara yexdem ar zdat, ma d-yawi kra, ur ẓriɣ ara tura, ad nwali, kul yiwen amek i yeqqar, kul yiwen amek i yettkritiki, meɛna il vaut mieux ad nerjut, ad nwali, xas akkenni acḥal d abrid ad s-nini ad nerju, taggara imahat ad d-yawi aɣbel, ncallah aseggas akk ur d-yettawi ara aɣbel, imahat ad d-tuɣal la JSK ɣer ubrid-is. Balak kan ad d-nawi diɣenni le programme i d-tessufeɣ la JSK ɣef la reprise, ma tebɣam ad tt-id-twalim, la reprise, ha-t-a dakini, voilà, ɛla ḥsab la direction de la JSK, nnan-ak la reprise sportive pour la saison est programmée pour ass-akini alamma d 20 juillet. Ad bdun ad d-ssawḍen yimyuraren, ad sɛeddin les visites médicales, umbeɛd test d'évaluation physique des joueurs, umbeɛd le 20 juillet, c'est la reprise akked l'entame de la préparation de la saison sportive 2024-2025. Voilà donc d acu i d-txebber la JSK iḍelli, amek ara d-tili la reprise. Mais le recrutement, pour le moment, il n'y a pas grand-chose, men ɣir rebɛa yimyuraren, neɣ tlata yimyuraren d yiwen uɛessas n les bois. Voilà, donc, amezwaru i d-recruter la JSK, bien sûr, d Gaya Merbaḥ, i tettwalim akka dakini, c'est le gardien i d-recruté, sin ɣer-s trecruté-d, sin ɣer-s tewwi-d Mohamed Amin Madani, i tettwalim akka dakini, Mohamed Amin Madani, c'est un défenseur central. Sin ɣer-s trecruté-d, amek i s-qqaren, Laḥmri Ayman Abdelaziz, c'est un ailier gauche, i tettwalim akka dakini. Sin ɣer-s trecruté-d Malien, Kanouté Sadio, c'est un milieu central. Donc, wakini i d amyurar wis rebɛa i d-recruté la JSK. Ulac ismawen imeqqranen, d ṣṣeḥ, c'est la réalité. Ayɣer ur nefhim ara? Llant les hypothèses les plus plausibles. Tamezwarut, llan wid yemyuraren niqal imahat tebɣa ad ten-id-tawi la JSK, mi xtaren ad ruḥen ar CRB, ad ruḥen ar l'USMA, ad ruḥen ar Lmuludiya. Ayɣer? Ay xaṭer d tirebbuyaɛ ad urarent la compétition africaine. Donc, un joueur, ad ak-iniɣ akken yebɣu yili lḥal, xas ad yi-d-fken idrimen kif kif am JSK am Lmuludiya, mais ad ruḥeɣ ar Lmuludiya axir, ay xaṭer dinna tella la compétition africaine, ad évoluer, llant les primes, les primes mačči kan le salaire, yernu ttwaxellaṣen bien dinna, u plus, yeɛni, l'image n trebbuyaɛ-nni, imi rebbḥen iseggasen-agi iɛeddan, am CRB tettawi les championnats, Lmuludiya atan tuɣal tewwi championnat qrib i terna la coupe. Donc, imi ara ixeyyer yiwen, ad ixeyyer ad iruḥ ar din, ur d-ittruḥ ar la JSK. La JSK, ay xaṭer wulfen-tt yimyuraren, c'est l'instabilité, l'instabilité de l'effectif, l'instabilité des entraîneurs, l'instabilité des dirigeants. D aya akk i t-yettaǧǧan belli la JSK, c'est un repoussoir. Teqqel c'est un repoussoir. Xas yeɛni tura se mobilise normalement, tamsalt n tedrimt tekfa, plus yeɛni qqlen-d wid yessnen lfutbol, akka am Meddan, akka am Nudan, akka am wiyaḍ nniḍen. Donc, ça a une importance, ça a une importance. Normalement, wikini ad d-rren kra udem n zik n la JSK pour la rendre attractive ar zdat. Mais mačči aseggas-akini. Aseggas-akini, ma ṣaḥen-d kra n les joueurs akka sya u sya, d lɛali, ma ulac, ur umineɣ ara un bon joueur, un très bon joueur, ad d-nini un très bon joueur, ur umineɣ ara ad d-iruḥ ar la JSK, ad yeǧǧ Lmuludiya neɣ CRB neɣ l'USMA ara yuraren des compétitions africaines. Ur umineɣ ara, takk ur tt-umineɣ ara. C'est ça la réalité. Donc, d wikini, taki d ssebba. Tella ssebba nniḍen, ssebba nniḍen, peut-être, yezmer lḥal, akken teẓram, imyuraren-nneɣ ḥemmlen ad uraren d les entraîneurs étrangers, ad tɛellmen ɣur-sen, ad sen-mlen, ad ten-welhen, ad sɛun lɛalaqa bac imahat ad ten-ssufɣen ar wanda nniḍen. Donc, c'est très important akini. Nekkni, aseggas akini akken teẓram, le staff, il est complètement algérien. D lɛali-t, ma ara twaliḍ Ben Chixa quand même la dernière fois, yewwi la coupe de la CAF n l'USMA. Mais imyuraren n tmurt sɛun toujours une idée subjective ɣef les entraîneurs n tmurt. Acuɣef? Ttkukrun le favoritisme, ttkukrun ad yettwaḥqar, ttkukrun, donc ad ixeyyer peut-être anda nniḍen, ur yettruḥ ara ad iwali un entraîneur di Lmuludiya, neɣ ad iwali un entraîneur i CRB neɣ i JSK, ur s-iɛǧeb ara ma tmurt, ma tmurt ur s-iɛǧeb ara. Ma iwala-t l'entraîneur, il est étranger, yeẓra winna, c'est la qualité technique kan ara t-iselken. Ur yettili ara le subjectivisme. Ɣef wayakini, imahat ad yeṣɛeb la JSK ad d-tawi imyuraren lɛali aseggas-agi. Qabel, tura ma teklasi di le podium, yezmer lḥal ad t'intéresser les joueurs, ad ten-id-tawi, ma d aseggas-agi yecba-d Rebbi ma tewwi-d kra d lɛali, ma ulac, Ad neṣber, ad neṣber. Voilà, tanemmirt, d waki kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, isallen n wass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.